Croeso nôl i chi yma I ganolfan gneifio Meirion Denny yng nghanol rhagbrofion yr adran ganolradd ar hyn o bryd ar y bwrdd rhif 1. Mae Lauren Morris ar 2, Camila Quinteros, ac ar 3 mae Elin Pryfero. A dyma chi enw diddorol yn y canol, Camila Quinteros wedi dod yr holl ffordd o Chile ac mae wedi bod yn Ynys Manaw yn cneifio gyda ffrind I fi Daniel Creer ac yn I chariad hi efo hi a'i bachgen bach I'n credu. Felly mae nhw yn y gynulleidfa yn annog hi ymlaen y fan hyn. Felly pedwar o ddefed yn mynd I ddod allan I gael eu cneifio fan hyn, 2 gneifiwr felly. Diffyn o gyfrifoldeb felly ar yr trinwyr Gwlan ac wrth gwrs mae'r safon yn codi yn yr adran eilradd. Mae'r disgwyliadau yn codi gyda hynny hefyd. Mi welwch chi y beirniaid yn cadw llygad barcud ar bob peth ac yn symud bob yn un a hyn o dro I dro fel bod nhw ddim yn tueddu. Dyma ni'r cyfnewid yma yna, cymryd yr awenau o un i'r llall, a wedyn tap ar yr ysgwyd a symud ymlaen. Mae'r cnyddiau cyntaf bron iawn yn barod nawr ac wrth gwrs mae'r cneifwyr yn cadw llygad ar ei gilydd fel bod nhw'n gorffen yr un pryd a I fod yn 10 gyda'r trinwyr Gwlan. Ac wrth gwrs unwaith mae'r cneifio wedi gwblhau'n gyfan gwbl, mae yna gyfnod fach I dacluso wedyn ar y diwedd at hwnnw fyddwn ni'n anelu yn y pen draw. Dyma ni Gwlan Man yn dod yn rhydd nawr ar tafliad cyntaf. Fanna gyda Camila Quinteros a gyda ni Lauren Morris ar 1 hefyd. Y Gwlan bol wedyn yn mynd mewn i'r canol na. A lle mae dyma ni Elin Pryfero. Elin Pryfero yn brofiadol iawn yn y maes yma wedi ennill yn cystadlu yn rhyngwladol cyn hyn. Felly mae yna dipyn o brofiad gan y merched yma. Mae'r safon yn eithriadol a mae yna gamol mawr i'r niferoedd sydd wedi dod ymlaen I gystadlu yma. Mae hynny wrth gwrs yn addawol iawn ar gyfer y dyfodol. Un cneu wedi cael ei adael yma yna ar 1 I fynd I edrych ar ôl y cneifiwr yn y cyfamser. Ar y 3 mae Elin Pryfero wedi rhoi'r cni yn y basged. Yn ôl â nhw a ni roi sylw i'r cneifwyr. Mae rhaid iddyn nhw'n wneud yn siŵr yn yr amser mae'r cneifiwr yn mynd I mewn i'r gorlan bod nhw wedi gallu clirio'r stondin fel bod yna ddim byd, ddim gwlan iddyn nhw lithro arno pan nhw'n dod ar ail ddafad allan. Felly dipyn o waith canolbwyntio rhwng bob peth a symud ymlaen gyda'r gwaith wrth gwrs o lapio'r gwlan. Tafliad gwych yma ar 3 gan Elin Pryfero, hollol daclus. Agor y cni yna allan fel bod ni'n gweld os oedd yna unrhyw namau arno fo. Mae hi rwan yn dechrau ar y gwaith lapio hel yr ochr yna mewn fel bod o tu chwyth allan reit y rownd a wedyn dechrau cywasgu. Mae rhaid I hwn fod mor fach as I bosib I fynd mewn i'r baclodd. Mae'r baclodd ar ochr y llwyfan a mae hwnnw I fod I ddal 70 kilo o lan mwyn fod yn gost effeithiol o ran yr holl broses. Mae ni unwaith eto golwg ar Elin Pryfero yn canolbwyntio ar ei chneifiwr yma yna yr un peth ar 1 gan Lauren Morris I Taiwan y cyfle I droi yn ôl, ond Camila Quintero o Chile yn y canol yma hyn yn gweithio yn dda iawn. A ni ddim yn siŵr faint mae hi yn siarad o Saesneg yn sôn am Gymraeg, ond mae croeso mawr ydyn ni wrth bodde yn gweld bobl yn teithio'r byd ac yn cyfrannu i'r digwyddiadau mawr yma fel y sioe fawr. Gewch chi ddim sioe gwell na hyn yn y byd medden nhw thai. A dyna chi dafliad gan Camila Quintero yn fanna. Hollol wych. Gwlan bol yn y canol wedyn. Canolbwyntio, dal I fynd. A sbiwch yn y pen draw, a sbiwch ar ymdrech fan hyn gan Elin Pryfero. Mae rhaid I holl egni mewn i'r broses dydy. Ac wrth gwrs mae egni yn holl bwysig yn y broses yma. Dychmygwch, dyn nhw mond yn delio gyda 4 ddafad. Mewn diwrnod y cneifio, mae'r cneifwyr yma, bob un o'n nhw yn cneifio 2, 3, falle 400 o ddefyd. Ac mae'r merched mae'n gorfod gofalu amdanyn nhw gyd. Mae'r her yn eithriadol. Mae'r rhaid I fod yn eithriadol o ffit. Yr un mor ffit yn wir ar y cneifwyr. Dyma ni rwan. Pwy sydd wedi orffen gyda'r cnyddiau gyntaf ar hyn o bryd? Mae'n edrych yn debyg. Mae Lauren Morris yn y pen draw na, ond y tafliad diwethaf fan hyn rwan gan Elin Pryfero. Taclus dros ben. Mae'n gallu gweld bob peth yma na. Dim namau ar y gwbl, dim baw, felly dim byd I fynd i'r bwcedi, dal I lapio felly. Dyma ni Camila Quinteros wedyn yn mynd yn ôl I weld lle mae'r Gwlan bol na. Allwn ni roed chydig bach yn y bwced tra fod ni'n canolbwyntio ar hynny, a wedyn yn ôl i'r bwrdd yn y cyfamser draw yn y pen draw. Mae Elin Pryfero wedi cwblhau'r cnyd weitha hwnnw cael fling i'r basged. Mae hi yn mynd ar top gear yma ni'n gwrdd deg ydi ac yn mwynhau y broses mae'n amlwg. Mae ni clirio wan gwneud siŵr bod y stondin yn glir ar gyfer y bobl nesaf sydd yn dod I gneifio. Mae yna gystadlu yn digwydd yma ni'n go iawn. Mae yna dipyn o herio I gilydd a dyn ni gwir. Ac wrth gwrs mae'r merched mae un llyged ar ei gilydd yn ogystal ar holl waith sydd gen nhw ar y llawr I wneud clirio
sgorio rownd y bwrdd rwan, a mae'r byrddau mewn sanctau, mae rhaid i'r rheini wedyn fod yn hollol glir. A mae yna rai o'n un mi welwn ni nes ymlaen yn y dydd, y merched mwy profiadol, jyst codi'r bwrdd a rhoi bang iddo ar y llawr i gael y Gwlan. Mae'n fydd ond i fyny fan hyn ar un, mae Lauren Morris wedi codi llaw hyd i'r cyntaf i orffen, ac o edrych ar ei stondin hi ac ar y llawr o gwmpas y bwrdd, mae'n eitha glan. Mae'n berffaith, ac mae hynny bron iawn yn amosib yn edrych gwir. Wedyn, Camila Quinteros rwan yn mynd lawr ar un glin tra bod Elin Tryddor o'n y pen draw. Dyma hi Camila Quinteros bron a gorffen. Fe'n anwyr bwcad golwg o gwmpas llaw i fyny. Llongyfarchiadau, a dim byd ynni rhwng hi ac Elin Tryddor sydd just yn casglu y Gwlan ma'n dwythau fynd i mewn i'r bwcedi na. Gynnu Llidfa wedi mwynhau'r gystadleuaeth na'n arol. Llongyfarchiadau i'r tair o'n nhw. Da iawn wir.